получает радио «Моя Удмуртия» за продвижение национальной... Мускоысь «Крокус Сити Холл». Шоркарлэн одӥгез тужгес бадӟымез сцена но Удмуртиысь егитъёс Влад Горжак но Олеся Дыдыкай. «Эктоника» проектлэн ёзчиосыз кие зарни микрофон сёто. Таӵе данъет Россия радиостанциос пӧлын тужгес дуноез. Сое ТЭФИ-ен ог радэ пукто. Мы этого добивались 7 лет. Спасибо, что оценили наш проект. Большое спасибо телерадиокомпании «Удмуртия», всем участникам проекта «Эктоника». Вы профессионалы своего дела. Я горжусь вами. Наша награда, она достойна. Мы молодцы! Зарни микрофонэз радиостанциослы «Радиомания» вожвылъяськон улсын сёто. Таӵе ужрадын «Мынам Удмуртие» телеканалэз куинетӥзэ пусъё ни. Но «Эктоника» та вожвылъяськонын ӟуч луисьтэм проектъёс пӧлысь нырысетӥез азьветлӥсьёс пӧлы потӥз. Вылӥ дунъет проектлы сётӥзы йӧскалык лулчеберетэз азинтэмез понна. Я думаю, что мы взяли своей уникальностью, потому что программы, которые присылали туда, они, в принципе, чем-то похожи. Кто-то присылает новости, кто-то присылает какие-то свои программные продукты, кто-то присылает шоу. Но всё как-то, всё уже это было. А «Эктоника», она какую-то такую новую волну запустила, что именно на национальной вот этой штуке можно сделать очень крутые вещи. Это вышка, пацаны, вышка! Пипец, приготовились! Go! Эй, эй! Эктон, эктон, эктон. «Эктоника». Ну, ӟеч но бур шуиськом ваньдылы, кин итӥськиз «Мынам Удмуртие» радиолэн тулкымъёсыз вылэ. 22 час 00 минут, пятница. Тӥ кылзӥськоды «Эктоника» радиопроектэз. Ижкарын но элькунмылэн пӧртэм ёросъёсаз ортчылӥсь дискотекаос, концертъёс, сӧсыр нылпиослы юрттонъя акциос, удмурт кизилиосты будэтонъя студия. Нош кутскиз ваньмыз шапак тямыс ар талэсь азьло. Соку нырысьсэ «Эктоника» радиоӝыт сярысь малпан кылдӥз. Проектъя ведущийёс ӟуч кылын вераськыны кулэ вылэм, нош саламъёсты лыдӟыны удмурт кылын. Озьыен, кылзӥськом но ганяк шутэтскиськом. Со малпан вал Павел Поздеевлэн, асьме «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниысь режиссёрлэн. И озьы пӧрмиз, солэн шуге-леке сюриз со, и ӧз быгаты потыны эфире. Нырысетӥ эфирез нуиз Сергей Анатольевич Касаткин ачиз, куноын вал Алексей Ложкин. Ми Петырен ӵош «Мон егит» рубрика нуиськом ке вал. И лифтын Сергей Анатольевич милемлы, мон тодӥсько ай со учырез, кызьы со шуиз: «Потэ-а тӥляд ужамды кӧснуналъёсы уин?» А ми котьку но Петырен за любую, шуом, кипиш, за любой кипиш котьку: «О, милям потэ, потэ». Тӥни со бордысен ик егитъёслэн улонзы огыр-бугыр луиз. Пушкин но Ваулина табере люконтэм дуэт. Студиын котькудӥз аслэсьтыз ужзэ тодэ. Котькудӥз тодэ, мар вералоз мукетыз таяз учыре, я сояз учыре. Диалогъёс но монологъёс, серемес учыръёс, ченгешонъёс — ваньмыз али сюлмысь потэ ни, шуо. Нош кутскиз ваньмыз мукет сямен. Егитъёс программалэсь сценариоссэ пыр-поч тетраде гожъяло вылэм. Удмуртская радиовечеринка «Эктон, эктон, эктоника». Камон, эшъёс! Ӟечбуресь, гажано радио кылзӥсь эшъёсмы! Пӧсь саламен дыртэ тӥ доры «Мынам Удмуртие» радиоысь тужгес но егит проектмы «Эктоника». Но солэн Кошмар, полный кошмар. Нырысетӥ эфирез тодэ вайыса, Петырлэн сюлэмаз нош ик тулкымъяськон но, шумпотон но, ассэ серекъян мылкыд но кузёяське, лэся. Пичи дыръяз радиоын ужан лемлет малпан кадь гинэ потылӥз. Али быдэс улонэз со. Мар мон малпай вал соку, али мон сое быгатӥсько сётыны калыклы, быгатӥсько возьматыны калыклы, и мае мон лэсьтӥсько меӵак эфирын, радиоын, мон солэсь басьтӥсько, ну, ӟуч шуо, кайф, удовольствие. И зэмзэ но, мон понна радиоын ужан, быдэсак «Эктоникаын» ужан, «Эктоникаын» тыршем, со уж но сое шуыны уз лу, со кыӵе ке но аспӧртэмлыко шудон-а, мар-а, и со шудонтэк мынам табере улэме уз лу дыр ни. Туннэ «Эктоникалэн» творческой командаяз Влад Горжак, Алексей Анкудинов, Пётр Пушкин, Вероника Ваулина, Паша Поздеев, Алина Антонова, Влад Андреев но трос мукет кизилиос. Асьсэды соос зэмос семья шуо. Семья, кудаз котькудӥзлэн аслаз ужез. Озьы гинэ котькудӥз аслэсьтыз сюлэмызлэсь но быгатонэзлэсь чыры-пырызэ ватсаса пӧрмытэ бадӟым уж. Уж, кудӥз кельшымон луэ асьсэлы но усточиослы, соосты кылзӥсьёслы, учкисьёслы но.